posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 12 Oktoba 2025. Takhalani pompo ndipo tamveserani mwachidwi. The DC President wa anthu onse osauka woyamba kuno ku Malawi, amene sinimagwedezeka, amene nimangoyima pa chilungamo, ndipo nimakondwera kwambiri ndikamatukwanidwa, ndikamanyozedwa, koma nditayima pa chilungamo. Ndi bwino anthu azikunyoza utayima pa chilungamo kusiyana ndi kuti anthu azikuchita praise koma uli chisiru kumanena zonama. Chonchonso ndithokoze anthu onse amene anatenga to the social media yesterday nditazuzula chikhalidwe chonyasa chimene chayambika chomafuna kuti Malawi muno muzikhalanso tera, titakumananso ndi tera ena mboma la MCP. Onse amene anayamba kumandinyoza ine, kumanena kuti ineyo ndino opusa kwambiri, ineyo ndikuderera, ineyo sindikuchita bwino, ndikubakira mediocrity, ndikuthokozeni nonse amene munatenga those that took to the social media ndikumanyoza Bon Kalindo. Ine nimanyadira kwambiri chifukwa potukwa napo zikuoneka kuti uthenga ndiye kuti unakupezani. Chimene ndaona ine ndichonena kuti anthu andale samaphunzira mama mistakes anzawo. Anthu andale ndi anthu ovuta kwambiri, amafuna kuti uziyayamikira pa nthawi zonse ngakhale apanga zopusa. Inde aliko ma activist ena amene amayamikira ngakhale ndi zinthu zopusa zomwe, koma ine ndikufuna ndikusimikizireni na Malawi, ine sinimapanga za uchisiru, ndipo ndizayima ndi chilungamo changachi, ndipo siningaphonye, siningapange mistake ina iliyonse kumachita back mediocrity. Ine ndizayima pa chilungamo. Lero ndili ndi nkhani zikulu tipita kuja kumachedwa ku Malawi Electoral Commission kuti tiulule za nkhanza zimene zikuchitika kumeneko posatira chisankho chimene chinachitika pa 16 September, chimene anthu pakana lero sanalandire ndalama. Komanso tipita tikayang'ane kuzunzika kwa maziphunzitsi mu mzinda wa Lilongwe, that is Lilongwe Urban, Lilongwe Rural, komanso amaziphunzitsi amene akuzunzika ku Blantyre Rural komanso ku Blantyre Urban, komanso in general maziphunzitsi onse amene akuzunzikira muno Malawi. Komanso tipita tikaone nkhanza zimene zikupangika anthu ndi anthu a temporary amene akugwira ntchito za temporary ku Eskom, komanso tiyang'anirapo zosiyana zimene zili m'masite mwathu ngati site ya Blantyre, Mzuzu, Zomba, komanso Lilongwe kumbali ya Mavenda. Koma mwina tisanafike kumeneko, nangofuna kuti ndipereke malangizo aulere kuzipani zonse zimene zili muno Malawi. Tiyambirire ndi zipani zonse zimene munaphwaswamuka pa zisankho zapita zija. Lero ndi pa 12 kwangosala masiku 4 kuti tikwanise mwezi chichitikireni zisankho zija. Ninafuna ndikulangizeni kunena kuti ino si nthawi yoyamba misonkhano, ino ni nthawi yonena kuti nonse muyitanizane kuzipani zwanuko mukaone kuti kodi chinachitika ndi chani kuti mulephere, chinachitika ndi chani kuti muzipeza mavuto ochepa, chinachitika makamaka ndi chani kuti anthu asakakukondeni, kodi kapena ni ma structures, kapena iya imfundo zanu sizinali bwino, kapena iya ni nkhanza, kapena iya ndi executive arrogance. Chifukwa chimene ndaona ine kwambiri nchonena kuti azipani zambiri sizinachite bwino pa zisankho zapitazo, chifukwa wani mfundo zawo zinali zosakoka mitima ya anthu, komanso zambiri zinali zokuti ndi nightmare zonama, komanso executive arrogance, kukula mtima, komanso kuzimva majuwisi, komanso kuwapangira anthu nkhanza, kuwanamiza Malawi, kumanamiza zinthu zimene kuwalonjeza zinthu zimene sizingachitike pa moyo. Sono Amalawi alero anasukusula, Amalawi alero samafuna zopusa. Vuto la anthu andale tikamakulangizani simamva, mmaona ngati ife tikufuna kapena maudindo, kapena tikufuna tizikupemphani ndalama. Koma ili ndi phunziro kwambiri
limene lachitika pa 16 September andi asogoleri anzeru amene muzipani mwanumo mukuyenera kuti mukhale pansi muunikirane muone kuti kodi 2030 ife tingazawinenso bwanji kapena 2030 tingapange njira zanji zokuti Amalawi tiakopere kusiyana ndi kuti mukangoononganso ndalama chifukwa to anthu ndiye aononga ndalama zipani ndeza ononga ndalama zipani zina ziso muzifufuze bwinobwino mukhale ndi soul searching program muunike mpite pa ground mukapange research muone kuti kodi chipani chathuchi is it worth kupitirira kapena ai chifukwa tu pali kwina kumangoononga nazo taxpayers money komanso mwina kumangoononga ndalama zanu zimene munayenera kuti mpangire zina ndi zina kumagulira mwina nthumbwana ndi zina kusiyana ndi kumapanga kampeni imene singakupindulireni. Zisankho zapitazi titengerepo phunziro kunena kuti mukaona anthu atachuluka m'misonkhano muja si onse amene akukufunani. Mutengerepo phunziro kunena kuti Amalawi anasukusula lero, Amalawi samafuna zachibwana. Tikapita ku DPP, inunso a DPP mukhale ndi nthawi yoziunikira nokha muzifunse kuti kodi Amalawi atisankha chifukwa chani. Andi ndi mfundo ziti zimene zinakopa Amalawi. Cheni chimene chinapangisa Amalawi kuti atibwezereso mboma ndi chani. Pa nambala 1 muikepo chimenecho, pa nambala 2 muikepo Mulungu. Ndiponso mwina Mulunguyo mumuike pa nambala 1 ipo chifukwa ndi mmene zinalili zinthu zija. Musaone ngati mwangowina nokhatuya. Ai kunali anthu amene amapempherera dziko lino. Kunja kunoti kuli opemphera a genuine. Inde a fake aliko koma aliko ena a genuine amene so inu simaziwa. Ngakhale so professor yo afamita Peter Mutharika sana kumane nayepo koma amalipempherera dzikoli kupempherera kuti mwina Mulungu atipase mtsogoleri amene angalipulumuse zikweli. Chifukwa awa akana winanso wa MCP wakawiri bwenzi pano anthu akumaphedwa zuwa likuwomba akumabwera chifukwa inutu kunja kuno kunagawidwa mfuti, kunja kuno kunagawidwa amata zikwanje, kunja kuno kunakonzedwa maplani osiyana and even maplani amene walipobe. So inu a DPP mukhaleso ndi mpata ounikira kuti kodi ife kuina kwathu tawina chifukwa chani, and mukuyenera kuti inuyo mufune musafune mupeze siku limene mupangise mapemphero. Mukatha kusankha nduna zanuzo mupangise mapemphero, thanksgiving prayers, kumuthokoza Mulungu, muitane azibusa, muitane anthu osiyana and moreover President Mutharika akuchita kunena momveka bwino kunena kuti kuwina kwa iwowo ndi kuwina kwa Amalawi wonse. Izi zikufunikira kwambiri kunena kuti this country should heal komanso kumuthokoza Mulungu pa zimene wapanga osakhalanso kubweresa tera. You should avoid terror, and aliyense opanga terror akuyenera kuti azimangidwa. So kairo anthu achipaniwa akapanga zawo zopusa amapita ku polisiya kukakhalako maawazi ochepa basi ndikuatulusa koma kukhala ine ndiye mundiyendesa pakana kukhungatu, mundiyendesa pakana kukaronga nkhani yokuti ndiyopanda umboni. So tikupempheni iniyo a DPP kunena kuti nyadirani kupambana kwanu kwa pa 16 paja koma musanyadire kwambiri. Mukuyenera kuti mukonze misonkhano yomuthokoza Mulungu chifukwa ndi kuti akanangowina mmene ajawo ambiri inu mukanaphedwa, ambiri inu mukanamangidwa. Ichi ndi chisisi cha Mulungu chimene kusonyeza kuti Mulungu amalikonda dziko linolo. Nkhani yathu yoyamba lero ikupita kwa maziphunzisi, kudandaula kwa maziphunzisi amene akuzunzika mu dziko lino kuzera kwa akuluakulu aku education, be it ku Blantyre rural, Blantyre urban, be it ku Lilongwe rural, Lilongwe urban, komanso kunzuzu komanso malo osiyana. Maziphunzisi afika sopano pomazunzidwa kumapangidwa matransfers anyway kumango apasa matransfer opanda ndondomeko, opanda disturbance allowance kuchokera 2022 pakana leroli. Maziphunzisi kumafika kumakalipiridwa ngati ana komanso maziphunzisiwa
akumapangidwa promoted musiyana, amene ali ndi grade yochepa ndikumampambana amene ali ndi grade yapamwamba. Komanso ena akumakweza chifukwa cha ubale wawo ndi akuluakulu aku education. Komanso ena chifukwa akukwera pampando chifukwa cha ubwenzi, zibwenzi zimene akumapanga ndi akuluakulu ngati mapeya, komanso akuluakulu aku division. Izizi zikubweresa nkhawa kwambiri pakati pa maziphunzisi, akuzunzika kwambiri maziphunzisi. Mwina kufika pa sukulu ngati lero kungokhala pa mwezi umodzi akumuchosa kupita ku sukulu ina, akumbweresa pa sukulu imeneyi m'bale wawo afaja aona kuti sukulu imeneyi ndi yabwino. Zizizi zikubweresa nkhawa, komanso ana mukamapanga choncho sangaphunzire chifukwa ana amayenera amuzolowere mphunzisi wawo. Izi ni nkhani zimene zovuta zimene zili ku education. Nkhani ina imenenso ili ku education imene ama authorities akuyenera kuyiyang'ana ndi nkhani ya maziphunzisi amene akumapanga business. Kumapanga business khala ya mandazi, ya samusa, ya zibwente, nthawi ya pa break. Andi zikasala zinthu zija maziphunzisi ena akuachita force ana kuterani azingongola zinthu zija. Ana aja akangongola akaona kuti ndalama alibe akumajomba ku sukulu. Iziso ma authorities munayenera muyang'anire kuti kodi policy yathu ndi yotani. Policy ya sukulu ya Ministry of Education ikulola mphunzisi kuti azipanga business pa sukulu. Izi zikuchita disturb ana ambiri akumalephera kupita ku sukulu chifukwa maziphunzisi akuachita force ana kuti azingongola za ma business yawo zakudya zimene abweresa ku sukulu, kuachita force kuti azingongola. Kodi mwana amene mukumukonzera sogololo tani? Nkhani yachiwiri imene tikufuna tizikute pano ikuyenera kuti inu aboma muziwe ndi khalidwe limene lakatangale limene likuchitika kumeki. Tinalengezapo pakati apo kunena kuti ameki akumampasa munthu allowance, komanso ndikumuyimbira foni kapena kumpasa munthu malipiro ache, ndikumuyimbira foni ndikumuuza kuti malipiro anu alowa ndeti kutumizirani ena amenewo mutumize ku nambala iyi. Kusanza kuti pamene papa pali katangale. Komanso sipo mpotu pokhapo iya akupezeka kuti ameki ajawo akaalipira mwachisanzo kulipira ngati apolisi, aku prison, ame, maziphunzisi akaalipira ndrama ijayo, ndrama yacheso yowabera imene isikugwirizana ndi masiku amene agwirira ntchito. Akumati ndrama ija ikangolowa ku account koja within 10 minutes ndrama ijaso akuichosa. Pali anthu amene aberedwa ndrama ma 960,000, ma 840,000, ma 480,000. Ukaichitaso calculating figure ukupezeka kuti ikusiyana ndi zimene munthu anayenera kuti alandire. Andi unichitiro umene ukupwetekesa mtima, umene ukudandaulisa anthu ambiri chifukwa anthu ambiri amapita kumakagwira ntchito imene jayo using their own monies chifukwa ameki anali asanachite provide anything. Lero litikunena pano ame, apolisi, maziphunzisi, maujeni presiding officers, maklariki, onse amene anakagwira ntchito kumeki akudandaula. Even aku warehouse ngakhale contract yawo yatha ndrama zawo sanalandire pakana leroli. Iyi ni nkhani inaso imene mwina ASCB akuyenera kuti ayang'ane ndi diso labwino chifukwa zikuoneka kuti kumeki kuli ntchitidwe wokuba, kumeki kuli corruption. Anthu amene wawa kuti kwambiri wa akuluakulu akumeki alemera kopya. Izi muzangoyipisa nazo zina la Annabel Ntalimanja amene wagwira ntchito yabwino kwambiri. Munayenera inu amayi mufufuze bwino mwino, mukhale meeting ndi anthu anu, muoneza chinyengo zimene zikuchitika kumeki, kunena kuti anthu amene anagwira ntchito kumene koko ena olo mu account mwawo simunagwere china chilichonse, ena amene anapanga mwayi ndikugweramo ndalama zonse zinachosedwa. Kaye ma drivers amene anagwira ntchito za meki amene wawa ndi amapasula ma 420 kungolowa 420 jayo nthawi yomweso ikuchosedwa. Mchitidwe wa chinyengo kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna tiunikire pano ndi nkhani yokhuzana ku Eskom. Makamaka anthu amene akugwira ntchito za temporary, kaya ni magadi amene ena akhala over 5 years, over 6 years komambe adakali pa temporary pompo.
eti chikhalire ni cha anthu ena akumabwera pompo amene sosana alibe experience ndikumalembedwa ntchito pompo anzawo a temporary ogwira ntchito kale anabwerapo kale ali pompo za madiru andi afika ena mabwana aku Eskom ngati kulilongwe kufika kumachita kuamenya ana awo kumenya achinyamata awo kuwapanga matransfers chisawawa kuwatumiza malone na kuti azikavutikako. Iyi ni nkhani yodandaulitsa kwambiri. Iyitu nkhani imene yatumphuka titaulula chikhalidwe chimene chili ku Eskom chimene akulipirisa anthu ndalama kuti akango akonzera magesi chimene akulipirisa anthu ndalama za nkhani munthu ataonongaso ndalama atakangomuyikira polo kapena akamulumikizire magesi nyumba mwache. Imene iyi ni nkhani yovuta kwambiri. Choncho titayiphulisa nkhani imene anthu enaso abweresa nkhani ina kunena kuti onse matemporary onse khandi kusalima Lilongwe Kalonga Bulantaya onse amene agwira ntchito za temporary akuzunzikaso kwambiri. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni imenenso inu akuluakulu mukuyenera muiyang'ane. Nkhani ina ndiyokhuza na ukhondo wa m'matauni mwathu. Inu boma lapita lija ataona kuti akuyandikira ku zisankho anasiya kuwathamangisa mavenda mtauni mwathu. Lero mpite ku tauni ya Limbi, mupite mtauni ya Blantyre, mupite muzomba, mupite ku Lilongwe, mupite ku Nzuzu, mukapeza kuti mavenda alipena paliponse. Yes, akuyenera kuti apange makobiri kuti azikadyesera mabanja awo. Koma now it is now too much. Kuli nyasi zochuluka. Ndikanapempha ma authorities mupeze njira yabwino. Osakhala ija yomathamangisa ndikumalanda zinthu ndikumaamenya ndikumakamanga. Mupeze njira yabwino yonena kuti while we want to promote businesses, ma small scale businesses, anthu ajawo mtauni mwathu muzisamalidwa. Mtauni mwathu mukhale mwa ukhondo. Kodi alendo atati abwera ndikumaona zimene zikuchitika ngati ku Soka Market, pa area 3, mu area 2, cha muzikitimu, pa Nandozi, mu Limbi pa polisi, mu Zomba, nchitidwe mono jasi nchitidwe wabwino. Mtauni mumukunyasa kwambiri. Tinayenera kuti ife andale amene timapanga andale ife musamatenge ndale ndikumaphatikiza ndi ukhondo. Chifukwa this is as a result ya anthu ma fellow leaders amene amaona ngati akamathamangisa mavenda ajawo atisazapeza mavoti. Inu tatenga ni chisanzo cha Malemu Bingwa Mutharika anathamangisa mavenda mtauni. Kodi sana voteredwe imakhala strategy imene yagwirisa ntchito. Osakhala zimene amapanga IMCP kumazuza anthu kumaamenya anthu opanda chisoni kumona nzimayi wanyamula nthochi zake ziwiri afuna angopeza kagobiri amugulire mwana kaphalala kuti akatana aje. Ndithu kummenya zimayi ujayo ndikummenya ndi futi kummanga kumphwanyira zinthu zake. Chikhalidwe chimenecho si chabwino. Choncho tipemphe inu boma ilimene lili la DPP kunena kuti tapeza ni njira zabwino kuzera kwa mameya, kuzera kwa aphungu, mupeze njira zabwino zonena kuti we should make our town to be clean. And izizi zithandiza chifukwa mtauni mukuopya ana aja amaskini asopano alowa kwambiri aja mmangonena nthawi zonse kuti tizachosa ana amaskini aja afika popya akumalowa mtauni mu anthu akumatulukamo ataberedwa zinthu ena atalasidwa chifukwa cha ana amene ajawo. Tikuyenera kuti tipange ndondomeko zofuna kutukulira ziko lino kuti liyende bwino likufuna maplani abwino ndikuachita implement. Boni Kalindo the DC mwana woopya kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.